ВаллахӀи, кхана догӀур долуш долчу къематдийнахь, кхана догӀур долчу къематдийнахь, 50 эзар шарахь латтар барам долуш долу къематде дӀахӀоттийча Дала, цамзан барамехь малх барийна вай хьеш кхехкаш, вай дегӀан даьӀахкаш чуьра тӀамарш кхехкаш, вай дегӀа тӀера хьацарш охьа а оьхуш, вай хаттал а оьхуш, вай дина долуш долчу къинойн барамехь, Везан Дела, оха махьшар майдар оцу жоьжахати чу дӀа чу кхиссий, кхузара тхо дӀадахахьа бохуш, нахе маьхьарш оьхучу дийнахь, мизан терза хьалха дӀа а хӀоттийна, вай дикий вай узучу дийнахь. Цу дийнахь дагадогӀур ма ду вайна, цкъа жамаӀатаца ламаз дина и 27 хӀусс долуш, и яьлла хӀинца терзан тӀе тӀекхеттехь чекхволур-кх со. Цу дийнахь жамаӀатаца ламаз дина далара ас, цхьа эццехь жима хьалха идина далара ас бохуша, вай чӀогӀа сутара хила ма деза шуна Делера хьаоьцуш йолуш йолехь, дика болх барехь, вайна ца хаьа шуна, Дела реза вайна хилар муьлха Ӏамал бахьана долуш.